Hello guys, te ecche arek pola ami bebeloi elong video, te ecche bekkunore patturu turu. Ecche ami iyot ecche di olode ami amar Siddhi Tracy Chakmare, jibe nahi amar Changma jador ekkan nang hamidelloi, Delhi sidu, jiben ami nami dami hoi pari ami ekko stage, je initiative an, je opportunity an te peyegoi, siyen olode Super Dancer je chapter 5 ot de perform gorelo amar Changma jador je ekkan nang hamidelloi senotte. Ami ecche bebeloi ami ekkan tomaidu amar followers unore aro beber followers unore ami ekkan message dibatte sedi olode amar Siddhi Tracy re ami hinguri support guribong. Te ami ikkunu degedi olode nanan social media-t nanan jone fake ID loi hulinei mane tar je followers agon, je like comment age sini mane ekkena bagor, se hudiye te ami settoman tare support guri no pari. Ja hok, mui hojoli gurim, senokkori fake ID aro jempai judo judo nang dinei, ta video ni upload dinei, download guri aro upload dinei, jahate ami senokkori tare distract no guri ba tare ami hi honde mon norom guri no di, ami jiddur pare support guri, jiddur pare ta video ni ami like comment guri di, obe? Hoi. Okay, te tui hi hobar saj? Deje bideje, honai gonai jidukku Chakma jat ago, bekkune Tracy Chakmare, amar Siddhi Tracy Chakmare support guribatte hojoli ragilung. Thank you. Thank you. Bye bye. Bye bye. Ama page-o ekka follow like guri do hona. Oh, ei ibe olode Chakma Time de. Chakma Time News jibe sebo, sibe malikko ibe. Te olode Surjodon Chakma. Te ami dai de kora. Te aro rapper o te. Okay. Gano gai, najeyo, bekkani gore, ho. Okay, te bebe ibeyo, ta iyeboyo, ta Facebook page-o ekka like guri do, comment guri do, jahate aro dol dol tomare video dege pare para, aro dol dol content banei te jahate tomare idu dege pare para. Itte ajkal olode modern jug, bekkune Facebook-ot ba ekkan nijeni ijebe ole thobatte san. Okay. Te thik senokkori gurinei tumi jodi like comment gore diyo, ta nijenigani aro bej bor puron obo bile mone gorong mui. Patturu turu. Thank you.